เรียบสู่ก็โดยเจียสู่ศรีดอกโอนโอนแต่งอ้อได้เมียนวัตถุมีนตีนิเตอร์นะป่ะง่ายง่ายนะลูกครูเมียนโกนประเทียนโต้มวยคือเจียประเทียนใบสุเพียสัตกระทาบ้านได้จำในวิจิตรเคลียงเตรียมนั้นประเทียนเยอะไงนะคือเจียประเทียนติดดับประบุญนะเทียนติดดับประบุญจังก็มาขาดไปเวลีลูกครูสอนปังหางจำในวิจิตรคือเจียเคลียงเตรียม ที่สุเพียรสัตว์นะพ่อบ่าบ่าบ่าสังเกตุตัวเสียใจเมียนในทางเยื่อเมียนจำไหนคือเมียนเตือบจังใจคือเมียนลำใบกำอ้อยขาดไปเวลียูออกไปเวลียจ้านจังโอนโอนนั้นก็ยังเงียบให้โอนจำมือจำสลับตามสิกดีนะตามสิกดีคือเยื่อหนี้ยี้เตี่ยตรงนั้นปัญหาประเทียนคือยี้เตี่ยตรงหนังการรอหนึ่ง การเราเนยยังเตรียมการใจเบียยังเตรียมการเฟอร์การเงียยังเตรียมการโรคนี่โรคนู่นองค์กรองค์การพอกรุ๊ปการเงียแต่ก็ยังเตรียมใจเจ็บเฟอร์ดำใบเจ็บเฟอร์เจอจะเยอะเรียนอันนี้นะใช่เองแต่ยังยังอัดดาวบ้านครูเซธานี่ยี้เจ็บตัวหนึ่งปัญหาการเราเนยการเงียโรคซีโรคตัวตีในนั่งยังยังอาสานะเมื่อโอนอาสานบ้านเด้ กวีขบาลเอเด้อจังออดจัวโอนตีได้ได้ได้โอนเลยนะจังครูสมศักดิ์เนี่ยโอนเลยโอเคเนื้อขนมกาโรเนื้อรูปบอมนุยเยอะกรุบกรุบรูปรมเองเต่ากาเนื้อสุเพ็งกุลดังใบเมียนสุเพ็งกุลเต่าบานรับสมบัติคือเจียจำนายมวยได้เหมือนไอ้ขวบบาน รับสมบัติในเกียรติศักดิ์ก็ผมเมนการลางโดยไอ้ไอ้เลยคือเมียนเฮ็ดปัจจัยอย่างจับบุราณโลกเมียนบัตรปีศาจโลกบานชั่วประเทศในปัญหาขนมจีบจังโจกใจหนึ่งปราชัยรับมันออกโลกบานตะแต่งจองกรองเปียสลาวสุพิสิทธิ์จีจรานตุกเจียเกตไตอบรมตูนเมียนอ้อยโกนใจจำนวนกรอยสเกลปีต่ำไหลในจำนวนดัง ดังใบโรคกระสับบานอาศัยโดยหายโดยนิหายเติบบานเมียนตัวสนะประเทียนสุเพียสัตมุ้ยโป้เลือกลางหมอกถ่านนะจำในวิจิตรคือเจี๊ยแข็งแข็งเตรอบให้ยังจอดสูบโอนจอดสูบจอดยังอาจจอดใบปัญญโยกบ้านยังจอดเตะตรงแต่หนึ่งมูลให้ทหารประเทศมาดีตัวนะให้แต่ไว้บานกีโป้โดยนี้ หรือก็เกโปโดยนิตามเมียนบ่มนองอย่างโดยใดหรือก็เมียนในอบรมอย่างโดยใดคือยังฝึกแบบหนึ่งจอดอ่อยตรำตรึ้งเติร์ตามและคณะประเทศปัญญลกรมจอดบาดปิเพียสายนำอ่อยเมียนปัญหาดอลกาแต่ลูกครูเนี่ยครูโลกไก่เติร์ลูกทายเยอะนึกออกสกปรกประเทศใช่ปะโลกจับได้มัวไม้โลกดอกตุกเยอะงานจังยังจอดอ่อยตรึ้งนะโอนบาง ยิ่งโจรเคลียบเจียบเคลียบเจียบสิกดีชีเคลียกูซ้ำต่อได้ต่อได้จังยังสมรวมล้วงยิ่งโจรดาวประโยชน์เปียมาเนี่ยจำในวิจีจำในวิจีคือสำนายอยู่มุกวิจีมุกจุ่มเนียนบ่มนั่นไอกระเตะจังไล่ได้ยืงเต้าศักษาเรียนโซนนะเรียนโซนนึกเอาใจยวลจำเจ็บบ้า ดาวเมียนลูกครูเนี่ยครูหรือก็เนี่ยบังเกิดครูบังบักเนี่ยบังบักมันแม่นใจอันเดนะเนี่ยบังบักเพื่อเอายังใจประกอบใจประกอบอายุมาประกอบกิจการเงี้ยอาศัยพอลบานบางยังใจอัดชะบ้าเพื่อเอ็ดเกิดปราชัยกิอัตตัวสิบากรรมยังเตยบางสิ่งเจียโอนเพื่อกันนัดจีรูปจีบอกโอนอัดใจชะบ้าเตยคือโอนบาดเจียเคลียร์หายแต่ใจคือเจียไว้นะโอนโอเค เคลียงรู้อยู่แต่เปียเคลียงมากๆนะเคลียงมันจะจุ่มรกนะตีกันแรงสำหรับตกดะไว้อย่าไว้เอาบ้านกดหมดเอาเมียนสวัสดิ์เพียบกวงวงมันเอาหยิบเนี่ยจังแต่เคลียงกี่เมียนเศร้าเมียนทวีเมียนระบองกาปีให้เมียนเนี่ยเยี่ยมเนี่ยไอเตี้ยจังกลายเคลียงมันตกเจ้าตัดเตยนะกดหมดระเบิดเมื่อมหล่อนะเคลียงคือเคลียงเติบจังยิงจะรับผลโยนเคลียบเทียน ตัวสนะสุเพียสัตประเทียนคือเมียนในถ่ามุกจุ่มเนียนจำไหนบ่มนั่นได้ยืงบ้านศักษาเรียนโสดเจ๊จำยวนเจ็บบ่าดอยซ่าเมียนหลุกครูเนี่ยครูเจียนเนี่ยบ่งวักเจียนเนี่ยบ่งฮัดเจียนเนี่ยบ่งเกือบดอลเต้จำไหนเอาหนุก
priep bay đôi chi miền trượp trượt bán rẻ xa tốc đắc nấu cần lấy mũi miền sự vật thực hiệp lò mình ai bạch bằng cứ nó không khèn nụ ấy đang dừng miệng dừng riêng trẻ hỏi cứ đôi chi miền trượp đại tốc nó không khèn hãy chạy sao tái đồng bay dựa trượp nhưng mà pra chạy về bán tờ tập ổn phổi cả nghĩa nè ọt miền ai tiền nhộp mà bàn đấy như trượp nít cứ chỉ trượp ạ rú bay ọt rằng miền rụp riêng thì lôi đô la chỉ lôi riêng lôi bàn chỉ miền chỉ prai thế ở toàn miền này cho thì dân cho tập cọp càng nghĩa bàn càng như nó bị chụp tranh phò mà ơi chứ như chỗ đó bầm nọ sài nè mà nó dưỡng ruột nữ trâu cá cái tự dụ sầm khăn nè phía thay thano sụp hết mình cồn sẽ cái đây xong à vây thằng ăn nưng cứ ca trình mà bị càng nghĩa đo sự chật đất ta ca na ta ca nghĩa tôi chật đất cứ prai chế nằm oi ẩm mà chứ đó sẽ chỉ rất là bọc luôn hai nâng miên trập sầm bạn rất là trập thôn rất là thôn thiến sầm rạp chai viên trô trông chỉ vật bố sầm mai dương sự tích cách đi xa xa rấy bờ dương khuyên mù lực thôn khuyên trập thôn chai viên thế cứ bà chia rô nâu đòi phiếp lùm bà lùm bần đây hào thạc cây cỏ lùm bà nó cây cỏ nó cây ấy cây ạp bò cứ cỏ ạp bầy chẳng nắp ôn rô rôn đắm bò thì ba sáp rồi bò thì sa khmai dương nên lẽ nào thì xây mũi không thì sa khmai hà cây cỏ cỏ bảy cây dập rò này anh giang dương to từ tiệt ổn giang dương mà mình to tiết hạ mình nuôi dương từ phơi càng nghề à vậy vậy trâu từ miền chỉ mang giang to bây thì ôn phơi trong phử chết chim ní trong phử ôn lộ cà phê trâu chết ly cà phê chết trong cà phê ôn phơi ấy cả trâu chết chim này nặng đài nè giang chậm nét cứ chia prop hút người trâu thầm bạt nhỏ là con trong bạc còn làn chắc con chạy bạc còn làn con tự nhiên mình lại chìm nín con thời tiết con trong thời ấy con trong phơi nôm bùm nôm răng nôm ấy trôn chạy phơi nôm nắng cọp con tự nhiên thì mình lại chìm nín đài chắc là chìm nét đầy dương riêng màu nắng chìm mùi cừu bàn dựa chìm nét ở chỗ bác mẹ bọc thì sao chắc cướp ca nghe thằng miên ca nghe ná đai mình bao chìm nét thì xôm bay tại đam bay nát pu chăng chơ chu chơ thưa tộc thưa tu đại chia chấm này nốt sạch đại chia chấm niên nhá chấm niên vậy là riêng ở chỗ ba thưa mách ở miền tịch đại là o phải đánh là o nè chăng mà nốt thưa ca vậy vậy lịch lịch tố hả vậy trâu miền chấm này đằng nâng càng nhìn nốt chết là đằng bây ở miền chấm này theo thơ mày đằng bây ở miền chấm này cứ miền tài ca sạch xa mùi cồn chăng cái miền thạ này kiểu chăng gì thả miễn tại ca sắc xa mui phần nóc đài chia còn lư được gọi đài chia mặt chiều bái vơ ở dường tổ tu ba nơ vay vay xong tam bầm non cứ ai ạt thì vượt luôn ạt thì vượt cua xa nên ạt thì vượt sòng cung ở bàn đi chấm ra hơn hai chấm này đang lên tiệm sao mình men riêng riêng ba nên nó tớ tập ôn dụ chất tục đặt mà rất tình lai mà lại bao cho mặt xây hạ lại cổng phong để dựa tình chẳng ổn viên một buổi chiều vậy ổn viên chùm liền như vậy ổn trở dựa chất tộc đại đắp bằng cướp vơ lùm hạt chìm môi đường nghệ chùm liền chìm môi đường cướp bằng vật nụ đầm bấy ao tổ tổ bán chùm này vứt bạc con vứt bạc con bây liên chất vứt bạc con hơi cứ dương dụng một bá vừa càng nghĩa bàn chỗ chơi lò hại ảnh và xa ơi chừng cướp bằng vật tiệt nè bố cướp ạc lệ chùm này tê ạc lệ chùm này tê chấm nét đại điện trẻ cứ tốc đôi chỉ trấp chậm đường pran đại sự phía sát bảo ran tham ai dớn lộ thà vị trí chỉ trấp chậm đường pran chào lui mình bán chạy trán rất chậm đàn là về thì dân pran thì bạn chậm nét trán cứ dân càng chậm bật vì sao càng chậm bầm nén càng chậm trấp càng chậm lối càng chậm sna đại chứ càng cướp giang hả dân pran trán càng trơn chỉ ở vật một thà vị trí cứ chỉ ở vật một thà sắt treo cọ khay đòi xa bảy nhà bạc smart đòi xa bảy nhà dương chẳng chậm nét cái chặt tóc thải chi à vật một là hai rồi hốt đó cái chặt tóc thải chi à vật tập pro ai chụp ai bằng cao ở vây đầy dương trong ban làn ở trên miền chậm này trong ban tia ở trên miền chậm này trong ban ở vây tia tại miền chậm này cứ chi à vật tập ai chụp ở vây bàn cột vàng nè ôn phơi ca ban bạc khay trầm té mũi bẩn đô la thì nè chúng ôn trong bàn làng ôn băng ở kia mặt hai và màn mặt hai bây rồi họ trong mang tia băng kia mặt hai và màn kia rồi chúng ôn trái ở pram rồi từ lớp cả băng rụng luôn ôn so pram rồi sập rồi trong chỉ tiếp chậm thế này nên khởi nhất ôn miền chậm nét
prak hai đòi mà phận hay mình thâm mà đà nè chẳng ôn trừ thơ dạng ná trừ thơ ở bàn sầm rách cổ đại thơ dạng ná thì bàn sầm rách cổ đại thả chẳng bàn tiết mò sò ết lò bất cứ đứng sở lâu nát lệch mươi tư lò chờ chai ấy nâng chẳng bàn lan tầm nơ chẳng bàn smartphone có phê lục đạp thả chẳng bàn ở đây chỉ cứ đứng lùm o chì vết cho tài miền chấm này những bạn đôi bóng nòn chẳng dương như chẳng hãy bàn sầm rách ấy nát ổn nếu bê lên hơi nhỉ, làm bây ở phố mang màu riêng này, cũng ở đây bằng chung phố màu sẽ là chắc mang cái miền bịa sẽ lọc cho bạn đang sẽ là riêng thả mạch bằng chung con màu sẽ là riêng tốc đôi chia sẵn sàng rất tốc ở cổ hai mai ở khá tiết mai ở khá tiết lộn thả nhỉ mai ở cỏ trượp, cỏ sẵn bạc miền đây, miền tiết kia, cỏ miền nằm lại nó chạy ở con thế tái mai miền tại bê về liên đường trượp thôn bằng tích bằng tuổi lẹ băng bằng hôi nhớ làm bay ở lưới cạn con ban màu điên bê con điên miền chấm này nung hai cái chuyện trượp rồi bỏ con ai rồi xin với ca rốt được luôn ai nhá rốt luôn này như hai thằng mà đài mượn chém con chẳng chấm này vị trí cứ chia ai giật trượp ai giật trượp như này thằng mấy trượp đâu phải sao ai giật trượp trượp đâu phải sao cứ trượp nó miền địa sao mấy phư rong rương lột chặt tóc thả cho nên vị trí nó miền địa sao mấy phư rong rương ngay chiêng bia à tết đầu tiên tôi bây chỉ phần lư bia tết phư rong rương chẳng ná có mình ai phư đó bây cho nên vị trí đấy bia tết nó chẳng để bàn lực đầu tiên vô màu ní hạ thả áp bát sầm răng ní hạ sầm răng dịch cái đây sầm răng chỉ phê để dân phơi tay dịch đấy ôn ai lực sầm rong bạn mình ban mà đặt để cầm lực cho ra nó nên cũng đặt một bầy sau ốc nha sau tan tạ bầy cho anh lô lực hà bê à tết sau phía lưu tại ngày bê à tết sau phía lưu tại ngày bê chăn pha thay lưu tại phê giúp phơn lưu tại phê một người chụp bà nhà chạy group lưu group cả ổn khởi nhé bà nhà chạy group lưu group cả bê hà tết lưu tại ngày thế bê chăn lưu tại phê giúp thế tại chỗ này vì chia dân lưu tầng ngày tiếng giúp có vậy cầm ngồi lúc có thật sao tiệm tôn tầm năng chấm này đằng đài lúc thà nè bà chân ra luôn riêng sâu ỏi muốn ỏi mướm ỏi sượt cùng chế sơ là nghi là ngờ ạch bọt bà chế bạc gọt bạc rọt tạm hào hay lúc có to tiếp á mình phản ứng á bà cùng thân non cùng lăng cảm chi chụp chăng cùng thà là nghi là cái riêng ở vây ỏi chân cùng ỏi khói cháu cùng đê tế khói cỏ cài sẵn đọc ở đây ỏi cỏ cài sẵn đạp bền chân không riêng bốc mà đài khá ní là cừu gì mà xa hơi ná mai khuyên trập ở vây chạy ở con tế miền tay chậm này tế ở con nằm bầy rùa ní là cừu gì mà xa hơi chẳng tiệm tôn ạ tập bọt sầm rõng dương ai lực muối rưu lực bi trở này có ổn mạch đọt xe xa tế tôi có một mình tay sầm rõng thì cái đấy dương bọt sài khlâm xa tăng cái đấy bằng tập bì dương ban bằng lưng hai dương khơi nè đòi xa chậm này ai bằng cát ở vây ở vây ná ban cực vàng chia vì sai thua ở dương chạy cất chạy vì phía chạy vì cha ra mà mình chẳng còn kê rồi nghe thế nó người sao dương miên chậm này ta mà dương ở miên chậm này dương chẳng còn kê chẳng bao kê chịu tu giang đôi giờ phù hòm không liên tục cái chặt chéo rồi sang cất khoa chậm này đần cất đần là bệnh thở cái chồng mình chót rồi chụp cục tay mình này ấy thở cái bị phù nó là sao dương khoa càng cất vì cha ra mà dương chạy vì phía như chơi thua ca nghĩa thân thay ở miền nạp bọc những bàn tề à với đây chỉ trượt đọ hột chai vì mình chơi ở này cứ cầm mà xích bằng nhà bọc ổn tại ổn ai cho khơi nhờ vầy mùi nó khơi nhờ vầy mùi ổn ai đại chỉ cầm mà xích bọc ổn nhẹ na trong thua ở với ta tinh tìm ổn nhẹ cầm xích bằng nhà đôi chỉ KFC lưu mượn bằng phong nó ổn Amazon trong hôn bọc ốt dịa xa cái sắp tâm mê franchise vào kê chẳng kê rô khơi kê rô khơi chẳng kê khóm kê khóm phần phần lộ tà chấm này đang lộ tà franchise lộ tà cam vị thi lộ tà vay bọc kê nữa tò con tò chào được Steve Jobs ấy chẳng dương dương mơ chào nó còn mình bên mơ tà khăn sọc mai đó nà mơ ở tù liê chấm này đang mơ tù liê thì phục lô cũng không thể nạ chẳng bị phục lô kê ao tầm lai lê chấm này nhẹ đầy miên trong này cử miên là vay cực giang miên vay cực giang
dương chập châu mà chìm nó chả sò sờ chẳng ôn bỏ sai hơi ôn miên sầm răng thì đây hơi chìm nằm nang hơi ôn tự lơ sò sờ mọc bằng chìa tạp thế bằng thèm tam chìa sạ này sò sờ tu ăn để miên chìm này để tốc thà chìm miên khleang tự miên sự kiện cột mi hà thà ca bằng hai bài sọp ca bằng hai đợt sọp từ nương bờ thiên là vay đây là kêu lơ nó không đưa từ cái chặt cháo hà thà cùng nứt chả chẳng cùng nứt chả nâng miên tại mũi bằng này ba chả pi còn mọi trang bị cầm được trang dương phan cầm được sờ bài trang nếu không riêng cả làm bài lần bao lâu nhọc thèm cho năm mùi quan cùng buồn rồi xàm cùng muối tam là dễ tu ăn chảo chất đại chi cam mà có nó cận miền chậm này cận lớp riêng ban và ca đi bạn cận che bao bo rột dồn cận che chua chua rột dồn hay cận miền sơn lộc thổ cận che ban cầm phơi ban cầm phơi cận che đal cận ai cà pia con ri ban pi cà chập bầm pi bầm pien bao lâu bận lặn nó nên khởi cái chạy đào chạy cày làn tiệt hai nơi không pay là bịt cho mùi cháo cái chạy bàn cháo đòi cùng phơi giờ nó chết trong này đây sao chết trong này thằng ngọc đòi sao ta cất miên trong này đừng hai hai cất miên phía đây phía miên sân là thô cất là ông từ trên nhẹ căng bình chi cho bồn coi món có non tầm này lột luôn rất là sầm bạc chưa từ cài cho bồn rồi nơi lơ cùng nô tước sự hiện mình cồn miền trên bọc quần rụp sát miền trên tựa sầm bản chẳng có ốm sầm khăn này chẳng này đắng hết ra miền sẵn sẵn là thô ta ăn sẵn là thô đôi lúc bà lạc hết thì sọp ơi chẳng lúc rụp bình thang thì ta sẵn là thô cứ sầm khăn nó không riêng tùm tiêu vậy hạch bà bị chụp dịch ở đây thả ri ai bài chia cả lê mơ tờ rương chùm phố rương đi nhưng còn bà bị ở đài lọt này chẳng mãi là không riêng tùm tiêu bọc bệnh khổ sáu tam rồi diện tu ăn tống nâng bịch đại ban bù riêng nở vật về hiền thùng, nè nở vật hiền thùng nên từng pi che chấm nách chấm niên bà hạ bà hai lần này đại nên tôm che smoke giang bỉ ruột đựng đầm ri epic củ cái khang plum bay cloy giang stuck om cộng đó tùng lớp pi ní nên từng pi che thôi tàu hơi miên cùng nứt ạ thì vượt cũng đã bị vật chết rốt xí thôi chùm nuôi chết rốt xí thôi chùm nuôi tiệt chắc dân khởi thả bọc quần rưu gọi tu ăn nâng rưu gọi dụng chuẩn nâng đại miên chùm này miên sân là thổ miên bóng đăng và sọp miên cũng đất chân này và địch cứ chếp hợp sầm nàng nè rồi bỏ sẵn cùng chẳng cực đấy các bạn khai thì chế mòn trái nữa không có đi chứ vẹn chẳng dụng chuẩn khám ai dân miên to sẵn là bị sai chương lươn tăng phí sầm mây lòng vệ mọc mới lại nó tốn tại sao cận miên chậm này cận miên tôi sẽ lại bị sai cất cho sau này vậy cận vô sẽ là bắt đầu tray được mà cận một với chia cam thì sai với chia cam lộ tao đôi giờ sập ngay khởi nhé p đây cái lộ là tập hall p đây cái lộ vây muối cái chạy speaker chúng các cái bộ công đoàn tray thì sẽ cho đoàn tray nó sẽ ta chia công nhân với chia cam nữa bị chỉ cảm chẳng dụng chuyên dân mình ta bị sao mai lòng về à lâu dân phơi tam sao mai lòng về giải về để miền concert lộ là tập hall lộ sra bia lộ phê sĩ chuyện lộ ấy đấy sắp tới miền đang tray om cầm đỏ là nên dân khơi thành cùng lực mây play bao nhiêu chuyện trong này anh rương từ cái chật chào lực group đã thay chia cùng lực chưa nào bởi dân đi dây bị môn há dân mạnh gì cả là những chuyện tệ tại bởi dân mình cần dây bị môn dân dây cho nên rương từ cái chật chào ham đại cất miên chậm nay cầm rạch miên nương miên cầm rạch đấy chậm nay cất miên cầm rạch hà cất chạy bạc bó vận tải cất rạch miên ca cất bị chà là bị thị ấy nữa cất khoa ca nương miên cầm rạch chẳng khoa ca cất bị chà là trong mình chấp cất rồi chẳng còn thầu cái từ xưa chân chậm đi lan ông tăng hồng lý bàn đà là miên mình u sầm bảy nét nương rồng rồi buộc chỉ chờ nét nít chia bọt làm mớ cồn tục là miên chết chả nà chia bọt mũ cất chẳng trở từ túi tục chụp cục nếu không sung cung chia sẻ đại nhưng ai mơ không sung cung chia sẻ đại tiệt nét đại miên chậm nét đắng khổ khổ nâng nét đại miên chậm nét đắng miên cầm đặt nét na rót sôi chia nét na miên tập trai tràn chia ba chia nét đại miên chậm nét đắng khổ khổ nè rót nâu đòi phết hư hà si bi lại sầm phê rẽ sầm bộ bài sầm bộ bài miên ảo cát phơi đầm na cầm sàn chậm nét em nét đại miên chậm nét miên cầm đặt à rót ban đai còn tái bởi thịt cho môi nè đại phong quốc cứ mình xem nè phong quốc tề cho bởi nè ở trong này thịt căn tại dạp hơi ổn chẳng ổn tới tại khom khom do chồng này nè ngoài ban đặt nồng khuôn
cả na miên chậm này nóng khuôn hết cứ đôi chỉ miên rất chậm nóng khuôn chai gì mình chai ọ đôi chỉ mình trai đi chả kru pe kru bồng riêng vị sạ co để miên chậm này chậm miên nhá prà ca chậm này nóng đầm bay bàn lối thẳng ca máu prà khai rất có miên chliet từ phơi ca cầu máu có miên nhá khởi nhá là cái ai đó bán là sai tại cái miên chậm này chậm này chớp ôn mai giờ nỉ mai giờ mai digital ôn mình bắt từ thua cá cơ nó không lại những cái ôn thua cá bị chậm ngày các bạn rô lôi bàn thèm thì phạt thèm over thèm nó dân rô bàn nữa chứ là sao thì mình chậm nãy dân ai bằng can phải chậm nồi bàn lên đường tiền chẳng không nói cái lô trong ập rung gì mày dân tới thiết rất ổn dân tới chia thèm này tầm nay ập rung chẳng công đất bao vật thiên từng ở dân tăng pi cá bỏ sai tăng pi sầm răng tăng pi ở so sánh này kê miên tầm lai ọp rùm mùi cứ ao dương sữa tầm lai này ca sạc xa tầm lai này chùm này tầm lai này ca sạc xa tầm lai này chùm này hơi trừ miên ca nghiếp và cọp ở sân lực thủ tớp chùm này đăng rồi bao dương nó về miên phải giỏi tớp tớp đại dương dụng mà nó vía miên xa rạ sầm khăn về miên tầm lai tái bờ sân dị dương khoa sân lực thủ hơi dương các bạn mẹ sạc ca hơi các bạn làm cái tệ hơi tớp sầm mặt đại dương bàn nó chỉ tớp đau cả hai là tớp đau cả hai giấy bắt băng xuất hiện một cô hai chiếm phơi là mới chấm bám chẳng thể miền tục chẳng dân tiện tồn tại muốn cứ ổn complete bằng châu bằng tay nhé và hai bàn dân cho bằng tay bàn dân châu rồi sờ đọc pro sẵn và ổn click cái này tại lại ông đúng nhận hưởng lơ ổn ai nhất nữa cái này sờ đọc bàn tiền clear time mà clear be clear thôi nhé ở đây thì chẳng chưa ru mà vậy dân khơi thả sụp hiện sạch và bảo vệ thiến cứ bất chỉ trong bằng hai pi tầm lấy nơi chấm này bị chia bất chỉ ai rô rư ai vô trập chai viên đòi mình chạy ở priếp bay đô chìa sầm bắt đầy tốt là không khuyến giảng miên sầm bắt tiếp trong vụ sầm na chai sầm na cực bàn sầm nụt người sầm mai dưới nếp ôn căn tà iPhone căn tà smartphone tà đó scan QR code lập bàn chai bàn ọt miên lôi nửa báo tay miên lôi nửa không còn thế chứ ai dùng mà chai bàn tay đầm bay chai bàn nửa không nắng tớ là dưới phơ cả nghỉ chắc bàn kỳ thẳng chồng nay vị trí cứ chìa khuyến trớp ri ai ca nghĩa tốc đôi chỉ con sáu chạm bát liền trượt chẳng ổn riêng hết ổn tới với ca nghĩa từ đấy xa chậm ca nghĩa bốn cả vừa từ vừa mau à nè chẳng trượt sầm bát rồi bao dương mình trời phơi chạy mình trời trao lùi mình trời cần đi cao rồi cần đào cả tê cứ dương tốc đại giang miên sầm bát hiệp mình không liền chẳng dương gì chỉ ru một vĩnh thả chậm nay vị trí bất chìa pro hốc này trượt sầm bát đài rập sầm bạn mùi ní chai viên mình chạy off mình chạy rí suốt cùng mình ní cứ chọn off rồi mọi giờ nên bây giờ dừng click lấy những ai bị trâu là những bạn ổn hãy dừng những trâu mà đó bình chọn nhận bình chọn vì từ lại nhé chẳng dừng ai vì từ này tròn tam ca sạc xa bỏ sai tôi sẽ nạp thiên thằng lơ rùi máu dừng ai vì từ lại sụp hết sạch và thiên bàn thái chi sụp hết sạch để miên tầm lại off rồi khô nồng ca cao nồng lực bình nghĩa mà ở đây nhẹ sắc xa ở school vì đầm lại này chẳng này hơi khách khom chi diêm sắc xa chia bằng to từ tiền pro thả ca sắc xa nếu không sắc từ vật tìm thấy muối cứ miên ca sắc xa bình mùi gì vậy riêng hai riêng tiền đầm bệnh hạt thì vật luôn miên ca sắc xa một con nó từ vừa ở giờ ai khắp đồ vậy vậy miên lại lại chiều với chìm nhiên từ bàn rập sầm bàn cứ bất chia tầm rau ca chẳng mạch rồi bỏ dưới nông ca rồi nữ đầm bay bàn tập sầm mặt rồi tới thưa ca nghĩa đầm bay thưa ca nghĩa tới miền trầm này đầm bay miền trầm này tới tới rìm chẳng ố đạn lên mà mắt cứ rìm tôi sẽ nặng tờ khuôn rưu mà tại tờ khuôn rưu rưu dục bóp tờ khuôn chẳng là cửa xây thả à sai lời sao chẳng bà đôi nít ôn ai anh chanh mặt tại tờ khuôn này còn sai có ôn là ngày mình coi những chăm sạp có mời nhẹ nháy ná ngày chẳng là cửa có xôm ô con tráo chẳng phô ca thuộc bọt bằng hai đại chấm nai pe về liệp phẩm anh ti ní hai cái o con đại ôn ôn mong cúi sạm ní cọt trà phong hai cái o con đọp ôn ôn đại bang không subscribe không chọn like không share chai dùng lên đọt bom ôn mệt phe à vây đại chi chấm nói về chấm miên đại bom group ôn dựa chọn nát bạn ở cốn hai à vây đại chi chấm nói à về chấm miên đại mình bang krong tốt đại chi cầm họ chi tân á đại gì phim chế chẳng ôn bằng chào từ nè xong ở cốn chờ